Baibal Cathiang ka rel hlanah ni thaizing hi caanṭha ka hmuhmi chungah a nakruh a simi keimah a ka zultu kan pa zong a ka zulh ve ti kha introduce kaan tuah ta hna. Tuzing caan ah kan zapi ruahṭi awk i Baibal cacang kaa thimmi hi Matthai a ngan panga a hme pathum in kan hun rel lai. Matthai a ngan panga a hme pathum. Lunglawmhnak taktak. Mi chambau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. Mi chambau ka si ti aa hngalmi cu mi lunglawm nan va si dah! Zeitintiah vancung pennak cu nanmah ta a si. Cun Nanmah tlangtar a simi Luka a ngan panga a hme pali kha cun ka duhnak hmun tete hmun hnih ah kun rel chap te lai. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Ti thuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan na sur kha nga kha hei chap hna seh, tiah a ti. Simon nih cun, Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Zan khuadei kan vorh ṭualmal nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw Ti ko u tiah na kan ti ahcun sur cu kan chiah rih ko lai, tiah a ti. Sur cu an cheh i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tlek dih hnik tlek dih hnik a zal. Cucaah lawng dang in a ummi an hawile kha rak kan bawm u tiah an kut an hei zoh hna. An ra i lawng ah cun a khat tein an sanh hna. A khah tuk caah lawng cu a pil dengmang. Simon Peter nih cucu a hmuh tikah, Bawipa, Bawipa hmaiah cun a khuk aa bil i, Bawipa, ka kaltak ko, kei cu misual ka si, tiah a ti. Cun pahra in a tanglei te kha ka hun rel rih lai. Nan thinphang hlah, atu thawk in mi nan tlaih, nan tlaih cang hna lai, tiah a ti. Lawng Lawng cu tikam ah an hnuh i zeizong vialte kha an kaltak i Jesuh kha an zulh. Cathiang kan relmi kan zapi caah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Kan. Hlarem dawh a kan sakpiaktu khuia kan fale cungah tampi ka lawm. Palen belte a bau cang. Ulen hin a tar tiangin khuia ṭhutnak te a ṭhu tawn i nihin cu kan hmu ti lo. Kum 20 le kum 9 chung vialte kan i hmu hna lo i nihin hi a hleikhun in a ka hringtu ka nu le ka pa thlakua nan ka pawi i hnukhang te nan ka dinh, nan phei in nan ka pom i nan keng in nan ka puakmi ka mother church ah ka hun phak ṭhan tikah hin ka lung a leng tuk. Ka ngaih zong a chia, sinain a ruah zia ka thiam ko u. Minung kan si chungah cun ni caan zong a um i ṭah caan zong a um. Kan i siang lo ti zongah a si kho lo. Cun kan in sian ko ti zongah a si kho lo. Mi thil kum 20 le kum 9 July thla in kan tling cang lai. Hi chungah hi lunginnpi kan rak ti i lunginnpi hi a rak si i Hakha khua cun lunginn cu a um lo. Tutiang zong lunginn hi ka hmu lo. Cu hnu ah cun Johnson Baptist Church ti si ṭhan. Atu cu HBC Halkha Baptist Church Hakha min vialte a phortu zumtu Khrihfabu nan si. Hi pulpit te hi a nuam tuk, a rak ṭha tuk. Hi pulpit ah hin kan rak umnak, kan tlon kan lennak a si tikah hin a nuam tuk hringhran. Chim lo awk a ṭha lo. Hi pulpit thiang ah hin Christmas caan, khuasik caan a si caah tarlei lam kan ti cu khuasik kan hun in tikah hin kan thinlung ah zeidah chuak hnulei caan tete kan hun ruat. Christmas ah hin drama kan rak tuah i Pu Van khi Joseph a rak si, kei hi Mary an rak ka canter. Cun mifim pathum hi ka theihmi chungah hin ka philh pah dih cang i ca peng ka theih. Cun Biaknawl kha artaban a rak si. Cun siangbawinu nih a rak kan tuahpiak i puanrang tete khin vanmi thla tete vanmi zong an tuah. Kha zong kha pali panga an si i theihmi an um, theih lomi zong an um. Hika zawn te hin kan rak ṭhu. I nan theih bantukin atu in chunzan hlan mei a rak i van hlan a si dah kha hri nan rak ṭem i dah kha an rak van a mi deng tikah an ṭhumh an chem ṭhan. I cuti te cun vancungmi le Jesuh Khrih cawrawl einak kuang chung te cu an rak ser ni i faci tete kha puan kha lum tein an chiah i ka nu Mary nu nih khan ah Siang Ceu Ling kaa ṭhumi te khi thlaruk rak ṭin lio si. Mah te hi Pathian sinah rak ka pek piak u law Jesuh Khrih hi si ko seh ti mah kha kha cawrawl einak kuang chung te cun kan thlim. I kei cu puanrang cun ka khu i khukbil te khan ka rak ṭhu ve. Vavan cu a lukhu kha rak i ṭem i ṭhengṭhun kha a rak i ṭhunh. Duhsah tein hika lei lam hin a rami an um, a lai in a rami an um i mifim pathum hna kha cu tukhal nih khan cun an pek ve cang laksawng maw a tawinak in kan hei chim i laksawng kha an rak pek. Artaban kha duhsah deuh u biak biak nawl kha duhsah deuh in a ra. Mah tikah cun Hniang Ceu Ling nih cun a zun a rak i ceh. A zun a rak i ceh i a ṭap. Ka awlokchong tuk i puan kha ka vun i denh i ka vun lak i tihin ka puan dei tin ka ṭang te ka kop i ka diar i ka oih. Mah tikah khan vavan nih Reverend Van Hre mu vavan kan hei ti ko hi. Vavan nih cun thu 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 Mary nih nau awi bal lo a rak ka ti. An zapi te khan an rak ni dih. Kan rak i nuam tuk siangbawinu chan mu. A si kha a ṭah aw te kha Nihin ni ah HBC lawng si loin Halkha Thawngṭha si biakinn kip te nih amah a hla a sa lomi kan um lo. Cun Indianapolis American ka vung phak tikah Vanlian pa te chasa ka va leng i amah auhnak ca kha an rak ṭial cuahmah lio khi si. Ah, ni ni na rak pan phan i na thawng lawng kan theih a ti. Ṭhu ta tiah ka ṭhu rih lai lo zeidah nan tuah ka ti i ka vahte simi an pastor pa nih khan atu hi Hniang Ceu Ling hlachimtu le hlaphan piak fial ah kan auh lio si visa kan sak piak tiah a ti. A si kun cun nan ṭial hlan te Van Lian pa thla ka cam kho ta lai maw ka ti. Na cam khawh ko lai a ka ti. A zung khan te cun thla ka cam ta. Ka lung a chuakmi cu hika zawn i ka nu meme nu nih khika khin a kan hngah ke ka chung ten hika te i a rak ṭahnak aw te kha Bawipa nih nihin ah a phi a ka pek hi ta ti te kha ka lung ah um i amah zong nihin ni tiangah hika hmun te ah an ṭhut piak mei hna i Bawipa ka thangṭhat tuk timi te kha Pakhatnak ka vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah nihin cu culture ni a si caah nunphung a si caah mu tar kan si tikah 70 cung kan hun phak tikah hin kan hmailei hi zeidah lawh zeitin dah kan kal lai tinak nakin kan hnulei caan te lawng hi kan thinlung ah hin hi biakinn kan lun a chuak. Hika zawn ah hin ka pa tatum pa le Reverend Dar Zing le Ku Hlawn, Reverend Hlawn Tial le cucun ka u Moren nu hla minister pawl hla kan in hlasak kan in thiah hna an kan ti hla kan sa. Kuzing Moren nu kha aw ṭha tuk i hla kha hun lak. Daw a ti a niam deuh. Daw a ti. Mah cun tutum pa kha a hna chiat i a thei ti lo. Ni iang le hlawn ṭial sa me u a kan ti. An rak ni dih ṭhan. Asilo vei ka u Hlawn nih a aw kha a dinter le a santer kha hla pek lio a ti. Sa u, sa kan ti na sa ko u ti ṭhan hoi. I khakha zong kha hlan lio i kan nu le kan pa nih hi pulpit cungin zeitluk in dah an rak i zuam i an hnacheh bu te zong in hla an sak. Atu ah Hniang Cio Ling kong ka chim bantuk khan U Biak Nawl cu kan hmu ti lo. A hla tu cu vawlei ah khuazakip te a hmun. Cucu khoika an rak chuah HBC Baptist Church in a chuakmi a si. I nihin ni caan ah hin keimah hika ka dir tikah hin mah minu hi lamton ah kan hmuh tawn i a khaan hi sangpi a si ti hi a cheukhat kan fale nih cun nan ti lai i pastor ti awk hmanh khi a ka hngal lomi tampi nan um cang lai. Nai ah David Ngun Thawng Mang kan senior pastor pa nih church khawngsi ah Pastor senior pa nih biadonghnak caan hun la seh ti an ti tikah a timi cu kei cu March thla in pension ka la cang lai i a philh zong nan ka philh te lai a ti. Kei cu nan ka philh hrimhrim lo, nan ka dawt tuk. Zion chati ka chuah tikah hin kan fate kha a khua sik lai nan ti i Zion Jubilee zongah puan te pulpit cungah nan ka eih. Ka philh lo. Nai zongah October thla zing in keimah kaa hngal lo i zanlei pali lawngah ka lung a fim sizung ah ka um. Zion chat nih an thei lo. Pastor te le lawng nih khan an hngal i thla an rak ka camh. Nanmah nih Pidawta nubu nih thlacamnak tein nan rak ka bawmh. Kan Lai phungtluk i kan chim cun arthin te zong nan rak ka tuh. A ka hringtu ka nu le ka pa nih hrinmi fa cu kan philh khawh lo bantukin HBC nih nan ka philh khawh lonak cung te ah kaa lawm tuk hringhran ti kha vun chim ta ka duh. Local trust kan chuah lai ah hin Zion le HBC cu Lusei holh cun kan ropui taktak khi a rak si. Ropui taktak. Nan fapa upa bik Emmanuel chuah hi cu cutipi tukin a si lem lai tiah ka ruat lo, kum lo ca mu. A rak har tuk i ZBC lei in thawngpi pa Reverend James Ṭial Dum nih Reverend Hlawn Ṭial, Reverend a ngah rih lo mah hin HBC mu Zion lawnglawng ah pekmi a si. Ka u Hlawn ka ti ka u Hlawn le Sia Kung ka timi he khan Hlan ah hika biakinn ṭhingte kha lunghlei kha nan mitthlam ah cuang lai. Maka khan kan hung kai a lai khan te ah a kan luhpi kanmah pathum cu. Kha zei a si zongah Zion hi Reverend Van Hre nih a chuahpi cang hna caah buai tuk a si lai i nannih zong dawrthar i a ummi pastor nan si caah nan duh zong duh lo zongah a ti bak mu nan duh zong duh lo bak ah a ti. Hika i chuah cu kan rak duh hrimhrim lo ku Hlawn le kei kha. Ku Hlawn kha Sunday school a rak tlaitu si kei nubu ka si. Cu nubu caan tawite ka tlaih chungah hin Matu nubu nih Matupi ah kum sawm nga tlinnak Jubilee an tuah cu te cu ka hmi ta manh. Matupi ah ka kal i Dr. Ro Uk a nu le pa sin te ah ka rak tlung. Atu ah hika hin Mung Mung le Aung Aung zong HB chat te ah member an sin um tikah hin a hleikhun tein ka li a leng khun. An min tein ka auh zungzal hna. Thangthang nu le pa ka ti bal hna lo. Mung Mung, Aung Aung hei ti lengmang mi hna an si. I an far vavang zong hawikom ṭha taktak kan si. Mindat ah siangkai ṭi khat. A kan auh tikah khan nan duh zong duh lo zongah a ti tikah cun Ku Hlawn cu a lu a thik. Puan te kha rak eh i a puan khan hitin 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 a ti lengmang. Nannih dawrthar nan si caah tiah a ti. Ahohmanh nih a tawinak kan chim ahcun hika hin kan Mother Church member kan chuak cang tiah kan halmi hna an si lo. Kan pathum te cun Zion ah kan va kal. Har ngaingai. Har ngaingai. Pathian rianṭuan hi pangpar aa phahmi lam ah kal a si lo timi kha kan hmuh fawn. Cun kan cathiang ah ka cawhpah chih lengmang ko lai mu kan cathiang ah Simon nih zan khuadei kan vorh ṭualmal i kan tlai lo Bawipa. Jesuh Khrih nih a thuhnak lei ah khin va vorh tuah a ti. I Simon Peter hi a tuanbia kan zoh a si ahcun ngatlai a si. Khoika ka che ah dah nga um lai, khoika ah dah nga hi a tam lai ti a thei dihtu a si. Ṭualmal ko nain tlaih lo kha maw? Kannih kan va phak tikah inn a har ngai. Kan kut te le te kan i peih bia kan chim tikah ṭhu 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 pastor ka si ve ko dawkaw ti ṭhu ṭhu kanmah ka chim sa lai. Aw kha tiang zong kha kan rak in maw? A caan caan ah anih kha cu ti si a phunphun thangchiat congoih a si lo i hringtu nu le pa nih va kal timi te kan rak si tikah hin mah duh thim a si lonak hmun ah a rak fak tuk. Nain kum 20 le kum 9 tiang kan hun phan i keimah te lawng Ka hun nun tik i hika hmun te i thawngṭha chim nan ka chim fial tik ahhin a zei dah ka chim lai ti hi tampi ka ruat hmasa. Cu dinin zarhkhat chung nan ka pek cang. Ka kha lengmang kha aa nok, ka lengmang kha aa nok. Hi lunginn sak lio i kan ngaknu deuh ngakdut deuh lio lungṭhava i lo a kawl holh zong i hlan pah o sila lo a pek ah kan rak i thawh chunchaw kan rak fun i banhla hna ten mu a cheu cu hangkaw te zong khin hangkaw kan ti cu kan nih cu hlan ah cun ralkap ta bantuk te khi mah khin an rak fun i ka mitthlam i a cuang bikmi cu ka pa Zung Ṭhio pa Nihlawh tam bik aa thawhmi hi ka pa tung Zung Ṭhio pa cu a si ti kha awipa nih khan rak kan chimh. I hi lung biakinn pi hi Pathian nih thluachuah pek i nihin ni ah kum thong ni le kum 15 lio ah hika hrawng vialte a kak dih. Keimah lawng ka rak tli ka rak zoh. Thlanglei ah Carson thlan ka va kal tikah Mangṭial nu Emmanuel Baptist Zat le a hawile pathum pali kha an rak um ve. Annih kha a tanglei lam in an ṭin i kei kha a cung ka ra. Catlo Baibal nan rak rel lio khi si i pakhat pa nih ka hin a rak rel i hika tein thla ka cam. Bawipa, ka nu le ka pa inn le lo a ka hringtu ka biakinn nangmah nih domhtlai law hi a kakmi vialte zong hi vawlei cu nangmah sermi a si ka ti. Atu ka dirnak pulpit te hin ka mitthli a thla ka cam. Ka thinlung a chuakmi cu zeidah a si tiah Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo timi hla te kha ka sak. Cucu vui khat biakinn chung ka luh a si. Cun a vui hnihnak ka rak luh tikah David Street le Paul Street an tlun lio kha ka rak lut. Zeicah ti cun Rosa a pa kha ka pi Ṭial Pam nih hin a rak ummi a si. Anmah nih an rak ka kawl i kan inn te ah khan Harvey le Dr. Siang Kung nih an rak ratpi. Zanriah kan in hrawng lai. Ni inn ah na eimi kan ei ve lai, na dinmi kan ding ve lai. Ṭial Pam i atu na si kan nih zong hi Rosa i atu le kan si an ti. Cei khrei Mirang nih kei ni rawl ei lai hi cu a sin si ko lo ka tappi le ka lungthu hlan lio nan thing kan tik cu mu. A si kho lo kan ti kan pa he leng ah rawl kan rak ei pi hna. A cu vui hnih. Atu hi a vui thumnak. Nan ka dawtnak cungah kaa lawm. Pathian min ka thangṭhat. Kum 70 cung kan hun phak i Zion zong nih Jubilee an tuah cang. Cun a hleikhun in nihin zong hi suimilam 2 ah Atu hi a ngan a fak cuahmah i a hrin deng cang. Zion nih tute pali an hmuhnak Kethei Bosang Blessing Zion nih a pek ni a si. Acu ni thengmang te zong i hika i ka nu le ka pa sinah phungchimnak caan ṭha ka hmuhmi hi a hlei khun in ka lawm tuk tikah hin biachim awk zia hmanh ka thiam lo mitthli tu nih hin chim lengmang ko seh ti tu kha ka duh. HBC nih fa nan hrinmi hi IBC upa a changtu ah Zion cun Peniel a si. Cun Zion nih fa nun hrin ṭhan hoi i Bethel, Olive, Agape, nihin hi Kethe Bosang tu an ngeihmi a si ṭhan. Cucaah cun nihin ah tlangtar nan ngeihmi hi tithuhnak lei ah Luka a ngan paruk a hme pali timi hi mission rianṭuannak deuh le evangelist nih phomh hna selaw a nuam taktak khin an hei chim khawh hnga dingmi a si. Sihmanhsehlaw keimah nih ka duhmi cu Pathian nih thluachuah a kan pek i pi le pu hna nih ro an kan vuihmi le pi le pu hna thaba le zaangdin an sakmi inn le lo hna. Cun hrinmi fanu le fapa hna vialte nih nihin ah hin zeidah kan tuah awk a si timi kha ruahṭi awkah ka duhmi a si. Atu ah rian nganpi pi nan i khinh. Strict hall nan sak. Cun mission rianṭuannak zongah kan kip ah nan thlah ka theih cawk ve lai lo. Nanmah nih nan hngal dih nan program. Cun hika i a ṭhumi kan fale pastor vialte zong hi hlanlio pastor pakhat hmanh um lo mino lawng te an si tikah an min ka theih zazat theih lo zazat. Senior pastor tu hi cu a nupi hi kan innte i a rak ṭhangmi si caah fiang tein ka hei theih zungzal maw. I cu si caah kan nunnak ah hin ka Baibal ca chungah mi chambau ka si ti aa hngalmi cu mi lunglawm nan va si dah. Zeitintiah vancung pennak cu nanmah ta a si, a ti. Nihin ah zumtu vialte nih kan i tinhmi cu vancung pennak a si. Vawlei pennak a si lo. Pathian rianṭuantu hna chinchin cu Jesuh Khrih nih a fial tik hna a thuhnak ah khan va kal u ti. A thuhnak timi cu tithuk cu hohmanh nih kan tan ngam lo cu mu. A harnak ah va kal u ti khi si ko. Cu a harnak ah maw kan kal maw a fawinak ah kan kal ti cu kanmah le kan thinlung cio ah hin um ko lai. A bikin Pathian rianṭuantu kan si caah Pathian nih a dawtmi fale hna cu fungfek in a tuk tawn hna a ti. Rian kan ṭuannak bupi rian kan ṭuannak a kan dawtu an um ve, a kan daw lotu an um ve kha cu a poi lo. Innchungkhar khar zongah hin zeitluk in dah a har a hnawl ti hi Pathian nih hin a rianṭuantu kan cungah hin Mirang holh in kan i hlan sinah a kan test fung in a kan tuk. Aw ceuham zong ka timi cu vanṭha thih lio ah fapa ngeihchun na dawt tukmi vanṭha nih an thih tak i Pathian nih fungfek in an tuk. Hmailei ah hi nakin a let tampi thlaici na tuh lai dingmi na rian kha pension na lak dih hnu zongah thil tampi na liang ah naa khinh. Christian Central Board ah ka ṭuan lio ah hi church ka luh hlan ah khika i ka ṭuan lio ah hin ka siangngakchia rak si. Ka ti, keimah na nu zong hi ka fapa nupi ṭhi rih hlah, ṭhi rih hlah ka ti lengmang a duh lo. Kalaymyo ah aa tlikpi. Form a rak ka set. Ka nu Kalaymyo kan ṭi cang ti. Ahodah si a min ka ti. A min din in chim. A fakpi a min fak ngei lo ma ka ti. Na theih te ko lai a ka ti. A hun tlunpi. Kum khat an um i nau a pawi. Nau cung bakin Hakha sizung a thi. Ka fa hi Singapore a tlun ah tangka pia khat hmanh a ka kua lo. Nupi a ṭhit ṭhan hoi i pia khat hmanh a chuahpi lo. A nupi nih khan nau cung ti ṭhan i cu lio i a nu inn tang i ruak kan suan i inn cungah ka fahniang cawnai u kum 18 a si i hnuk ka vun dinh tluk i ka lung a fah kha cu um ti lai lo. Thla ka cam Bawipa zeicah na rianṭuantu ka si. Zalak HBA ram chung zongah Women Secretary time hi tiah HBC zongah ka phut ka tawk loin na ka ṭuanter. Christian Central Board ah zong ka phut ka tawk loin Pathian rian hi keimah ka cangin atu caan saupi ka ṭuan. Zeicahdah na ka dawt lo ka pa? Ka Pathian ka ti thla ka cam. Mah lio ah cun Reverend Van Hre a ra i a samtom he khan ṭap hlah zian a ṭah lengmang Pathian rianṭuantu na sinak hngal lo ma a min ah hin kan sakpiak lai Par Hnem Sung a ti a par ṭhan lai i aan hnemh te lai a ka ti. Tlawmpal ah Reverend Ngun Thawng Mang a ra ṭhan hoi. Ah, Darfang nu na reih sia hlah maw? Pathian na hnen ah um ko. A min cu keimah in ka sak ding Sarah a ti ṭhan. Sarah Par Hnem Sung. Cu a phi cu atu lawnglawng kum 70 a cung ka phak hnu lawng ah a phi ka hmuh khawh. U le nau hna, Pathian rian kan ṭuan tik zongah kan ṭuanmi hi atu kan ṭuan atu hi hmu colh u sih. Zumtu zong nih atu kan hal i atu hi hmu colh u sih ti kan duh ruangah vawleipi hi Pathian caah pum aa pe kho lomi zong kan tam i vawleipi hi nikhat hnu nikhat in a rawk chin lengmang i zawtfahnak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak nihin zongah thawngṭha hi ka ngai kho loin ruak inn ah minung pazazat dah an um hnga maw? Atu i a phi ka hmuhmi cu zeidah si tiah porhlawt ruamkainak si lo. Pathian nih a dawtmi hna fale rianṭuantu hi pastor lei in ka chim mu hmasa. Fungfek a kan tuknak. Pathian nih a dawt i American President Obama chan lio in cathiam ngaingai ah Washington DC ah an um i a chia i nihin ni tiang a nu le pa nih an cawm lo. College a awng cang lai hmai kum kum vei cun. Asuya nih an cawm. Ahi dih pastor nih iang i atu catang hmanh zeihmanh a ngei lomi tu Bawipa nih khika khin a ka pek ṭhan. Sarah a min ka zoh ṭhan tikah nu vialte lak in nu ti si ṭhan hoi rih a sullam mu. Cucu Bawipa nih kum saupi hnu pi ah a ka pekmi a theipar te ka zun khawh. U le nau hna nihin ni zongah hin dawtmi ka palh sual mu hringtu nu le pa hna. Kan i tinhmi thil tampi a um. Ka pa Steven pa nih a ti tawnmi cu mission rian kan ṭuan kan ti lengmang mi hi a kenkip ah kan fil ah Mindat fil ah Kalem Kawl lei ah Mepian ah kan tuah lengmang nak kan Halkha khuachung hmanh ah hin mission rian ṭuan awk a tam tuk a ti. Hihi zeicahdah an ṭuan hnga lo tiah a rak ka ti bal. Keimah lawng kan si lo kan zapi kan ṭhut lio ah. Ṭuan cu nihin ni ah an ṭuan lo ka ti lo. Zuri kem zong a um. Cun a phunphun an tuah an ṭuan cu amah ko. Nan ka duh bikmi cu hi HBC nih hin Halkha khua chungah lamkam ah zuri a bok i kal kho lomi atu zarh pahnih ko ko hmanh ah motor ka hmanh nih pah dengmang in kan i citmi motor hmanh nih khan a hrial rih pahnih tampi an um. Firmit lawng a au i zeidah ka kawl khawh lai zeidah ti rian ṭuan huam loin a kenkip ah mino tete nih fir le tlaih in an vak. Kan fa kan nau le tete kum thum tang ngakchia an tlikpi hna cu zan khat zong pariat tiang a tlau i kan inn chak ah an hmuh ṭhan cu Bawi Lian fate mu Trisan te kusia un ong mi kha amah nih a kal khawhnak lam um lo kha bantuk tete hi Nazari sianginn kan neih ko na Nazari nakin a tang deuh tete zong hi Pathian rianṭuantu lawng hi kan ṭawan ah a si ti lo i Pathian rianṭuantu hi zumtu vialte nakin fak deuh in Pathian nih a kan tuknak tu kha a hmasa deuh i ka chimmi kha si. Nain Baibal Cathiang cun zumtu vialte hi tlangbawi kan si dih. Pathian rianṭuantu kan si dih a ti. Aho paoh te kan rian a si, kan liang ah kan i khinh dingmi a si ti kha kei ka hmuh ning cu a si. Nihin ah kha zong kha mission rianṭuannak a si. Hi hmun te hin nan ka thlah i mission rianṭuan ka hei ti ve cu mu Zion chat ah ka va ṭuan khawhmi na report tah tiah nan senior pastor nih khan a ka hal sual lai ka ti cabawm tein ka pun nan a ka hal lo i ka van a ṭha. Pathian nih a ka dawt i Karen biakinn keimah ka ṭapa Do Khan Thang hi Karen pastor pa Dr. Chimawng te an chung kha a ṭhitmi a si. Karen hi Laimi nih kan rak tluk lonak hna hi a tam tuk biaknak lei ah. Atu i Nazari tualleng sianginn an rak tuah i ka zoh i an nule nih zung an kai an chiahtak hna ni nuam ning siamah te zong kha tanghra awng hmanh an duh lo BA awng lawng te an ti Bible siang kai BTS awng lawng te BD awng lawng te an ti an zoh hna hi ka rak duh tuk i kha te kha hika nan fanu nih Zion ah khin ka ṭuanmi report chung te ah a ṭial. Cu hnu cun atu ahcun Hakha in Thlantlang in khuazawngza in HBA ram chungah Nazari sianginn zong hi um ve. Cu bantukin an ṭhan lio i an ngakchiat lio tein nu le pa kut cung an um in cun Sunday school in cun atu ningin a kaimi atu ah hin cun kanmah nih Sunday school kan chimhmi hna kan ngakchia tete nih Zion hoinak khi Lian Tin Sang te pawl, Thla Ceu Sang te pawl maw Sunday school sianginn an kaimi ah tu an hung chuak. Cucaah cun ka nu le ka pa hna nihin ni caan ah hin kan rian hi a fawi hrimhrim lo. A thuhnak lei vorh dingmi sur kha ready tein aa chiahmi Khrihfabu si kha ka saduhthah a si. Ka nu le ka pa nan si bantukin atu ahcun kaan zoh tik hna ah hin theih lomi fa le nau le tampi nan um. Darzamen pa tu cu hika i ka ṭuan lio inn hmai ah um. Aa vel zungzalmi kan si. Aa phomh lengmangmi kan si. Zei ruangah ti cu amah nih a theih dih ko lai. Cucaah cun nihin ni ah hi HBC Halkha Baptist Church Hakha Minpu hringtu nu le pa nan si bantukin Jesuh Khrih nih a thuhnak lei ah nan sur kha vorh tuah u tiah Simon Peter a fial tikah ti cawk loin nga an tlaih i a hawile hmanh kha ka bawm u tiah a sawm hna. Nihin ni ah kannih zong a thuhnak lei i mitlaitu dingah Bawipa nih a kan fialmi hi hringtu nu le pa kan rian ngan bik a si. Atu ah strict inn saknak ding ca zongah sangkip ah thawhvo burvo tampi a um. Nubu nih an cawlcang, mino nih an cawlcang, Khrihfa upa nih nan rian tampi um. Vuivai hlah u. Hakhapi minkeng, Hakhapi a hringtu kan si ti hi philh loin nan thilrit nan liang in nan i khinhmi hi ṭih loin phang loin Bawipa kha zoh u si law Peter nih Bawipa a hmaika ah a khuk aa bil i ngamah vialte a hmuh tikah a khuaruah har tuk i Bawipa kei cu misual ka si ka kaltak a ti. Asinain a donghnak Baibal cacang kan vun zoh ṭhan tikah atu cu ngatlaitu ah kan ser ti lai lo i mitlaitu ah kan ser lai a ti. Nihin ni ah ka Baibal catlang ka hun i thimmi kha Matthai a ngan panga a hme pathum ah a cungah lunglawmhnak taktak a ti fawn. Mi chambau ka si ti aa hngalmi cu mi lunglawm tuk nan va si dah. Zeitintiah vancung pennak cu nanmah ta a si, a ti. A tang kan vun rel ṭhan rih cun a ṭap a hrammi cu mi lunglawm nan va si dah. Pathian nih aan hnemh hna lai, a ti. Chambau hi kan duh hrimhrim lo. Naa dawh lo ti a dang cu chambau rianṭuannak lei kap sil naa dawh lo ti hmanh kan duh lo. Naa dawh ti a duhmi lawngte kan si. Na ṭha ti a duhmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw kha naa dawh na ṭha tinak nakin a har tuk ee, ka tuar kho lo ee, ki ing kho lo ti ṭualmal te i ṭuanmi nih khan thil tampi a tei ti kha nihin ah hin ruat ṭi usih ti ka duh. I Rangoon i Insin i Bible siang kaimi ka si caah Rangoon Laifang Sule Phaya i Emmanuel Baptist Church khi phanmi nan tampi lai. Mah hin Karen ka hawinu nang doi le tiin inn sinin maka tiang kan va kal tawn i bus kan i cit i rawl hi Sunday school kan cawnpiakmi hna an nu le an pa nih hin ani inn ni inn ti kan phaw cun rawl kan ei tawn. I voikhat cu mati cun kan kal i ka hawinu nang doi nih cun ngakchia Sunday school tete kha ca a chimh hna. Vancung pennak kong a chimh hna. Vancung khua cun ti um lo, khuaihli lawng te kan ding. Cun lingmaw ti zong hi tia tete se tia pipi si. A thaw tuk, a nuam tuk. Atu leng nan i citmi nakin a ṭha deuh ti vancung ram ṭhatnak kong kha ngakchia thei khawh tawk te khan a cawnpiak hna. I mah tikah khan kha cu vancung ram cu kai a duhmi nan kut thliar tuah u a ti hna. Ngakchia kan ti fom nih cun an thliar i sazama nih a ka hmu lai lo ti phun in he an ka dil khan cawi an thliar. Nain a ki te ṭhumi nu pakhat nih a thliar lo. A va kal i tami Babilo le ma ṭhawng dah le tiah a va hal. Kei cu kaa manh lai lo, ka nu kha vei zi chungah thil a zuar lai caah ka ṭa te um dingah kaa manh lo a ti. Nihin ni ah vancung pennak kan timi hi Khrihfa zumtu zong cu bantuk kan si caan tampi um. Ah, hika Baibal ca chung zongah a tampi um maw? Ka pa kha va vui ta rih ning hei ti bantuk. Cucu tun va tuah ta rih ti bantuk tampi um ve maw? Cucu keimah mithmuh, keimah ka tonmi ngakchia bia te a si nain a thuk ngaingai. Cucaah cu a tawinak lei kap in kan kal lai i a donghnak bik ah chim ka duhmi cu MBC General Secretary simi U Ba Hmin a nupi cu Dawn Hit a si. Ṭawngpaw tlangcung ummi sifak deuhdeuh Wah, Kachin, Kaya ti bantuk hi Baibal siang kaimi le siang kaimi Rangoon ah sifak tampi kan rak um i kanmah lio chan ah hin an rak kan bawmh. Cu lio cun Eniling, Hleitial, Tintin Thun, Lata a hmanh ni ah khan kai lio a si i kanmah zong kha dawn hi te na cun Laimi keimah zong kha a caan caan ah hmukphu tete an rak ka pek tawnmi ka si. Zan khat cu pumh a kan sawm i kha miphun tlangcungmi mi harsa deuh vialte hin kan i pum. Kha bia kan hal hna lai. Nan khua cio le nan ram cio ah nan va kal lai i Pathian rian nan va ṭuan te lai. Pathian rian ṭuan ka ti tikah cawng sayama zong nan ṭuan lai, Pathian theih bu ten zung chung zong nan ṭhu lai, zung nan ṭhut bu ten mah cun a dangdang paohpaoh a suya wan ṭhan nan ṭuan tik zongah Pathian rian ṭuan, Pathian min put in nan ṭuan lai si khawh. Hihi kan halmi hna hi ahodah phi kho lai ti. Kannih Lai lei cun kan pi kan pu nih zei pei zei pei an hei kan ti cu mu, an duhmi tein kan hal. Cu bantuk cun a kan halmi zeidah si tiah hiti a um ahcun a zaang te khin a um i a cungah thilrit pi aa khin ahcun hmai ah kal kho a ti. Hnulei zongah aa tawn kho a ti. Khakha cucu zeidah si phi tuah u a kan ti. Nan sinah hin um ko hih a kan ti rih. Pakhat pakhat kan i sik. Kan hawikom wah lei mi siah, Suchin lei in siah kan i, kan i sik hna. Hohmanh nih kan phi kho lo. Hika zong ah cu ka chimmi cu kan phi kho lai tiah a timi hi kut vun i thliarter si kan um ve hnga um ve lo dek ka thei ve lo maw? A cung i thilrit pi aa khinh hnu lawng ah hmai ah kal i hnulei kal kho. Kan hngal ti lo kei theo i mi ka zaang ka si. Angkal ma ti rawh mu kei ti. A timi cu phanat sinah va kal i phanat kha va lak kan hmai ka chiah. I denh a kan ti kan i denh. Kal tuah kan kal. Hnulei ah hnulei phanat hi a si. Nan duh lomi nan ke nan lammi phanat hi thilrit pi nan pum aan cawh in hmai kal hnulei kal. Cu bantuk cun hmailei zongah harnak nan tong lai, ngaihchiatnak nan tong lai, lungretheihnak nan tong lai nain Bawipa hi kan sinah um. Bawipa nih a kan ṭanpi. Kei ka sining hi fiang tein i hmu u sih. Ziah kei cu misual ka si ṭung. Bawipa, ka sualnak nakin na ka dawtnak a ngan deuhtu na si, tiah thla va cam mu. Jesuh Khrih zong vawlei a teinak i thlacam nun a ngeihnak caah vawlei a tei. Minung ah zakhat, Pathian ah zakhat a simi Jesuh Khrih a si nain Gethsemane dum chungah thla a cam tikah a thlan ripi hmanh kha thi bantukin a luang ti kha caṭial thiam nih an ṭial mu. Bawipa hi hrai hin ka luat khawh nakhnga Ka umpi ko a ti. Asinain a donghnak ah Bawipa nangmah nawl siseh a ti ṭhan. Vailam cungah mi fapa ve lo bangin an hun tah tikah a kut thiar in a ke thiar in a hnak fei in an hun suh tikah ṭhimte le saihmur hling a fate nih a kan chunh hmanh i kan tuar lo cu mu kan i khoih cu mu an vun khenh a fa tuk lai ning khi chim khawh lo sinain a chimmi cu zei bia donghnak ah ka pa hi hna nih zei kan tuah ti an theih lo caah an sualnak run ngaithiam hna tiah kan sual vialte a kan thlahpiaktu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Bawipa a min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah sual ngaihthiammi fale kan si tikah pastor thawk in zumtu kan zapi vete kan thilrit hi kanmah sining hi i hngal u selaw mi chambau ka si. Mi chambau ka si. Ka hmur ka ka in ka thinlung in ka tuahsernak ka nunnak hin chambau ka si ti hi i hngal peng u si ti hi tuchun ni ah hin chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi a ṭha timi um si cun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.